Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naraye takbir, Allahu Akbar, en hoiye. ARSA, ARSA, zindabad, zindabad, manúice hoiye. Te ehón hoiye Rahmatullar muke. Allah hoódde namó cúndor, tor jozbaó cúndor, namor usila óile óiye, añí rohóm goille goijjí, namor ekkán taasir asé. Kudurot ilahir fokké bordac no óibo. Allar arcót zai dakka laiggé. Mumin musolman zette dili dili dua gore, bútore dili hañda uggúa asé. Uggúa sogor ane zahiri hañda ni. Ar uggúa bútore Allar hóuf loiyóre hañda, tamanna arzu loiyóre, afsús loi. Éilla hóuf, éilla hóciyot. Ín zette bondar dilor moidde, yían Allah pakor bicéc meherbani, abar zattar dilot no. Kudurot ilahir arcót zaiyóre dakka lage. Ke bondar loi Allar taalluk ma Allah de? Hóbor óre, telifon goijjé man. Allah pakor doya ar meherbani fuare fuare somosto manúcor dilor moidde Allah subhanahu wa taala muhabbot yián ebong jozba yián Allar fokkottún otometikli manúcor dilot dhali di félai. Rahmatullah hoór ki ARSA, ARSA, manúce hoór ki zindabad, zindabad. Rahmatullah hoór ki naraye takbir, manúce hoór Allahu Akbar. Hotá no buzó? Tin kudurot ilahir kéla endilla. Tin atikko zagói. Afganor mumin musolman 40 bosór goijjé zuddó. 40 bosór foijjonto Allah forikká loiyé de. Inti fel gore, inti fel gore, inti fac gore, untu fel gore, inti fel gore, untu fac gore. Ar ekbar, ekbare fainal forikkár somoi dairek fac ói giyói. Allah hoódde tóile baze komotar mosnodot bogói. Ei Rohingya, zara mumin muttaki moidanot hamot laimme zai no faror, turu din iyanor intezarot tak de, inshallah. Hotá no buzós? Tobe edin mumin musolman turare maf goribo ki, hamolla manúic laibo bera. Afganor zominor moidde hamolla manúic lager. Dai dai beggún zargói, biman salai zane de, munafiki goijjil de. Helikoptar salai zane de, injiniyar asil de. Decor somazor ene mutamuti duniyadari hísafe dec develop olla bála asil, bútore asil munafiki beimani. Dol bañdí dádde, mumin musolmane hoódde dór hoçé, dec goríbolla turare laibo. Ikká maf gorí di hoçé sódde eçé Amerika, Amerika zor goi di, mazottu asil munafik beiman. Ehón abar imandar ói ikká ai. Dec goríbolla laibo turare. Hamid Karzai yor laiggé. In kudurot ilahir kéla. Ahér mumin musolmane maf gorí diyé, uitará dhore bore hono rohom óine noóine, maribo de molla, dhoribo de molla. Turu noó, tore benkot daitto diya forer ikká. Uggware benkot daitto diya, ar uggware ekkán diya, ar uggware arekkán diya. Hodo, uitará maf gore to. Dilot himmot aigiyé. Bilahér toba gorí abar musolman. Añára Rohingyar bútore asó seinla. Turar halot einla no táibo no, ora dua gossó no. Ei, dua gor. Allah khair gorouk, Allah hedayot gorouk biyagune. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad ho. Ho bera ho, zindabad ho. Itarare bibinno elzam edde heda doha goribolla, manúcor nozoror moidde heu goribolla, manúcor nozoror moidde sóro banaibolla, ekkán thatta mozaki goribolla, e zatiyo sóro banaibolla, ar mot hotá, e zatiyo video, fake video, munafek beiman ókkole gore. Goille mumin muttaki ól ekkán nirafot táke. Kiyá? E fake video in sahara beiman kafer zun asé, kune fake video in sa. Saile tarar nozoror moidde mumin muttaki ól tebera ói zagói. Kiyá? Tor hot kissú nai. Inottu kissú nai. Ine ene tene no tohon fake video diyore manúcor dil zitaito saádde. Kintu goijjé de beiman munafek ókkole. Tóile ehón faida har? Mumin muttakir. Gurari edde hosárat hára, zara goijjé tará. Zara goijjé tará. Etolla in laf. Mumin muttaki ókkololla beca beci laf. Fake video zara gorór, hono osubida nai. Eri yó mumin muttaki hosárat nai, húde tura hosárat. Tará sar video hoiyóre fake banaile osubida ki asé, bana sona. Tension nai. Allah subhanahu wa taala tamam duniyair beiman, kafer, munafek, Allar elomot asé de óile unore hedayot gorouk. Mumin musolman sob somoi zita, alhamdulillah. Mumin musolman zita na hára ói din no buzo. Zedin Mukhayyam kemfot naraye takbir, Allahu Akbar, ARSA zindabad hoirar somosto manúc, saikari, nori, biyagun, ki bura, ki jowan, há? Somosto manúc, ki awam, ki pablik, ki tulaba, ki taleban, biyagune direct hát tuille de Mukhayyam kemfot naraye takbiror awaze mat háippe de no de ho. Ín óilde imani cokti, imani pawar. Kibábe ó? Nissondehe Allar fokkóttu azgobi bábe ói zagói de, zin turar gumanot nai. Etolla hono batel ól zodi hókor zandare zodi nise lamaito sa, hókore zodi mithaito sa, fucor oin dahá no za, kintu zole, duwa dahá za de, oin dahá no za. Ek din no 20 dinot no nive. Zodi fucor tal dóro ó, oine zodi bútore ekka hono rohom dórai diyo dóile, eba guci, guci, guci agagura zolibo. To duwa dahá za, oin dahá no za, uggwá kawal accíl de. Ene, clip stop dilam. Fucor oin guci guci zole, bilaker agagura sai ói zagói. Ene thuc hazot aiyé de randíbar cómot duwa duwa thuc maille, diyan diyan dargwá lahorí dile cúndor zole. Yián ekkán hazot aiyé. Ar thuc zette furafuri sai ói zagói, zominolla fañs bone, zominolla fañs bone. Yá yó mumin musolmanor zin mehénot ín táibo de sompurno fucida duwa de video oinno de video. Mehénot tehénot hoódde ene fúnibi de. Notija hondin de bi hoi farim, zedin mumin musolman furafuri Allar forikkat fas ói zaiboi, Allah pakor bicéc doiya ar meherbani ói zaiboi, edin direct notija de ibade. Etolla ín no deháiyo. Zoto fucida ham gorí faro, toto labot táiba. Kiyá? Yohud nosorar bodnozor, munafek beimanor bodnozor, ínottún hefazot tákibolla fucida mehénote zotosto. Manúcor dil banailo, zehen banai felo, nize boni zo. Manúcor ze ekkán nozor nozoriyat, alhamdulillah, azadir torof óiye, zinis yíanore aró mozbutir sáte gorílo. Mehénotore zurudar goró. Céc ratiya hañdó, fañs okto nomaz bajomat foró, telawot bála gorí goró, ar muklesana hulus ar eklas, muklesana juhud goró. Hotá no buzó? Towakkul furafuri Allar uore goró, hono bondar uore borosa no goijjó, Allar uore borosa goró. Allaye sob kisu fare, bonda kisu no fare. E zinis ín eibábe zette mehénot goríba, thucor oinor nani. Ahér thucor tal saibo ni, zeilla fañs ó zominolla labzonok zinis, tuáñr fucida mehénote millotor ziyán ekkán acá tamanna, yían fura óibo, tuáñr fucida mehénot ar hulus ar ekhlase zette Allaré razi kúci goríbolla goríba, kiyá yían ekkán mustokil ebadot. Ebadotor bibinno fon asé, ere bútore jihador moto platform ziba, iba uggwá ebadotor fon, aham ebadotor fon. Etolla ibar moidde hono bahaduri nai. Ibar moidde hóuf o hócuyot loiyore ham gora fore, lillah, cúdu Allar razi kúci goríbolla. Millotor faida Allah no, faida iba en ói zaibo de. Tui goríba de jonnotor acá, jahannamor dor, Allaré razi goríbolla. Millotor laf en en ói zaibo de. Hotá no buzó? Etolla Allaré razi kúci goríbolla goró tamam mehénot. Etolla batel ól sobabik añcibó, bolot tali maribó, kilokal goríbó, duc dahái dibó, ar duc dahái don yián honó hóraf no laf. Etolla endilla uggwá forik táko no sa. Zette buzíba de honó mozlumor bútore mumin muttaki ól mehénot zette goré, etún zette mozlumor bútottún ar kissú endilla duc de hoinna, munafekana horkat goríbou, buzí loibá de mozlumor bútottún zará mumin muttaki uiththé, tará kamiyabir torof foóñsibó de, yíanor ekkán sobut. Yíanor ekkán nicána ki? Tuáñr bútottún kissú batel uçíbo. Zune tuáñre din bodin hoctho dibou, lagai dibou, en goríbou, ziyolot foóñsaibou, toziya dibou, hoziya dibou. Há, tuáñr biruddé kilokal goríbou, dhoilla bodhoilla tohomot lagaibou. Buzí loibá, Allah pak tuáñttú forikká lor, soboror forikká. Buzí loibá, etunor moiddé tuñí kamiyabir torof foóñsi faribá, incáallah. Dehó de honó batel fatel nái. Tuáñttún hedayotor zit no aibó etunot. Etunot tuáñr bútore ki no aibó? Hedayotor zit no aibó. Toi tuñí ebbere forikká nirikká no diyóre ene fac óita, Allah de noó, kudurot ilahi dostur hílla noó. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomana óite e foijjonto héyal goillé, ze honó zagat, ze honó mozlumor bútottún hókkor uore mehénot goróinna uiththé, tarár biruddé batel ferka fisi laiggé. Há? Ahér zoi haró, zite hon, mozlumor bútottún uçé de mumin muttaki zará, taráre Allaye zite, alhamdulillah. Manúcor bútore hedayotor zit ki aiyé, ar manúcor bútore gumrahiyotor zit ki aiyé. Recharge goró. E hotár uore, feelor uore darmodar, hamor uore darmodar. Tuáñr ek to dilo bála óile, manúcor hótiri niyot no táile, Allar hóuf o hóciyot zodi tuáñr dilor bútore ham goródde óile, iman amolo zodi tuñí solódde óile, hókor uore tákibolla furafuri cestha goródde óite gile, manúcor mukles óiyode óite gile, sobabik tuáñr bútore hedayotor zit táibo. Feelor uore darmodar. E feelor uore darmodar óibolla yíano to Allah pakor bicéc rohom ar doya meherbani táa fore, no to no zinis. Ar gumrahiyotor zit ki manúcor bútore táke, feelor uore darmodar. Ítar na thík thaime sola thík asé, ítar na hána thík asé, ítar na hálal thík asé, íte na feçot hálal der, íte na nomás forer, íte na telawot gorer, íte na zikir gorer, ítar bútore na ahérator dhor boi asé, íte na hók na hók sinibar maadda tar bútore asé, kiyá? Amol nai de. Yían gozob. Yían ki? Gozob. Hedayotor zit tákon rohomot, ar gumrahiyotor zit tákon gozob. Rasta ze zibá dóijjo. Allah cúkuriya goró, zará hedayotor fotot asó. Alhamdulillah. Etolla feelor uore darmodar, hamor uore darmodar, etolla ebadot, riyazot, mujahada, nofsa nosa goríbolla bolazuri gorá fore. E nofsor kocmokoc asé de, inottún basá fore. Nofsa nosa. Kiyá manúc nissondehe háraf nofso manúcore hárafir dike loi za. Háraf nofsor tabe no óiyo. Bála nofsor tabe ó. Nofse mutmainnar tabe ó. Allah subhanahu wa taala toufik douk. Etolla hedayotor zit ar gumrahiyotor zit manúcor bútore, ar hono hono somoi gumrahiyotor zit aiyonor harone feelor uore darmodar de, ítar kormo háraf óiye de. Hono hono somoi Allah pake rohom ar doya goille íte lutiyó ai fare. Otoba hono na hono ekkán nek amalor harone Allah tare lutaiyó dai fare. Eilla ói. Allah pak toufik douk. Somosto báiyaindilla dua goró. Honikiyólla adawoti ducmoni rakón dorkar nai. Allah pak somosto hozorat ólore, bái bondú ólore, Allah cahe Allar elomot asé dóile hedayot gorouk. Kuduroti ilahir ekkán dostur ki hoi faro ni? Hókor fúañre batel táibo. Hókor birudde batel táibo. Batel no táile hók, hókor uore tiki tákon muckil. Ei bái, hókor birudde batel táibo, sókto batel táibo. Hókor birudde zodi sókto batel no táke, tuñí hókor uore tiki tákon muckil óibo, tuáñr bútore hedayotor zit no baribo. Amol barai do. Ói bái, amol barai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amol barai goriba deri.